Iti manarimaan nga enrollment kan umadanin a panagrugi ti klase. Maysa, ti Baguio City National Science High School amang jajaya iti di kalidad nga edukasyon kadag iti estudyante. Ngam apay nga ta, nababati agturturong sadyay nga agadal. Ada detalye Jessel Kate Lapisar. Agtultuloy ang mabigbigbig ti Baguio City National Science High School kas may sa kadagiti pagadalan iti syudad ang mangipapaay ti dekalidad nga edukasyon gapo iti nangato nga academic standards daytoy kan aktibo a partisipasyon dagiti estudyante iti nagduduma a kompetisyon. Ngam nababati enrollees da iti napalabas nga school year gapo ta pilpilyon latta dagiti estudyante dagiti pagadalan iti sentro ti syudad. Ijay-jaya ti pagadalan ti junior high kan senior high school pakairamanan dagiti programa iti academics, kas iti accountancy and business management strand, humanities and sciences, kan science, technology, engineering, and mathematics. Iti technical vocational livelihood program da, at dati automotive servicing, ICT, kan bread and pastry production. Kompleto mat dagiti pasilidad ti pagadalan para kadagitoy. Malaki ang natutulong ng ating mga facilities, lalo na ang mga guro natin ay mga skilled teachers. Pag naturuan na nila ang ating mga learners sa mga competencies, yung performance task nila ay actual na ginagawa na nila. Malaksid iti data, disiplinado ti academic environment ti pagadalan. Kan asidag ang makiko-koordinar dagitoy kadagiti ahensya ti gobyerno kas iti DTI, TESDA kan dumapay tapno maipaayan ti naidumduma a panagadal dagiti estudyante. Isa po itong school sa mga nabibigyan or sa una pong binibigyan ng mga facilities natin for under science or under STEM. Science, Technology, Engineering, and Mathematics. At the same time po, ang mga bata pong papasok dito, magkakaroon din po sila ng monthly incentives. Meron po sila at least 500 pesos per month na galing po sa ating LGU. Ipanpan nakal damatlaang dagiti well-equipped ka nasisirib a manursuro iti pagadalan. The teachers being aware of teaching in the Science High School are in constant exploration also of all the things that they can offer to our students. Agtultuloy mo ti enrollment iti pagadalan aging gaintun June 5. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.